Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ауаажәларратәи аветерантә еиҿкаарақәеи гәыԥҩык рықәыӡбоит арҭ амшқәа рзы аҭыԥ змаз ахынҭаҩынҭарақәа реиҿкааҩцәа. Ареспубликатә политикатә партиа «Жәлар ракзаара форум» ауаажәларратә ветерантә еиҿкаарақәа «Аруаа», «Абаш» аҳәамҭа ҟарҵеит атәыла аҩныҵҟа иҟоу аполитикатә ҭагылазаашьазы. Аха убас шакәугьы, аҿагыларатә акциа иалахәыз аоппозициатә партиақәеи аиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа рҽазыршәон адепутатцәа рықәыӷәӷәара. Жәлар реизара адепутатцәа реиҳараҩык ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит аматериалқәа атәыла иреиҳаӡоу аконституциатә усбарҭа ахәаԥшразы аҭара. Акомиссиа аус зыднаулаз, иара убас Жәлар реизара ишьақәнарӷәӷәаз аӡбамҭа апарламент аҿаԥхьа иеизаз идеилыркаан ҳәа азгәаҭоуп ҷыдала аҳәамҭаҿы. Абасала иҟаҵан иалшоз зегьы аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы, атәыла аҩныҵҟа аус зуаз азакәанқәа ирҭымҵкәа. Аха адепутат Рауль Лолуа ихахьы иааимгеит апарламент иаднакылаз ақәҵара, иара убас иара хадара ззиуа акомиссиа иҟанаҵаз алкаа. Уи еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит, ааԥхьарагьы ҟаиҵеит атәыла ахада аԥхьатәара ишьҭразы. Ари аҭагылазаашьа еиҳагьы иаруадаҩит иеизаз рҿынтә иуаҳауан атәыла ахада иаҳаҭыр лазырҟәуа аҳәамҭақәа. Аха азинхьчаратә усбарҭақәа ҳәоуеиқәшәарала русура иабзоураны ирылшеит Жәлар реизара ахыбрахь ауааԥсыра рыҩналара аанкылара ҳәа азгәаҭоуп ааԥхьараҿы. Аҳәамҭа авторцәа ақәыӡбоит ахынҭаҩынҭарақәа реиҿкааҩцәа рхымҩаԥгашьа, ирыдырҵоит аҭакԥхықәрагьы атәылазы ашәарҭара зҵоу ахҭысқәа рзы. Аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура аиҳабыс дҟаҵоуп Инар Гыцба. Абри азы адҵа аҟаҵара инапы аҵаҩит аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Инар Гыцба атәыла адәныҟатәи аусбарҭа анапынҵа ҷыдақәа рыцҳаражәҳәаҩ иҭыԥ ааникылоит. Уаанӡа иара Аԥсны ахаҭарнак гәрагас Ҭырқәтәыла аус иуан. Убри инаҷыданы адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс анагӡаратә маӡаныҟәгаҩыс дыҟоуп. Аҟәа ақалақь Чочуа 75 аҿы инхо ауааԥсыра гәынамӡара аадырԥшуеит рашҭа анҵәамҭаҿ иҟоу рыҩны иавсуа аҭӡы ашәарҭара ӷәӷәа иахьҭанаргыло азы. Аҭӡы егьа аганахьала аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа иаҵанакуа маҵзура ҷыда ахыбра ыҟоуп. Иазгәаҭатәуп араҟа ишынхо 15 ҭаацәара инареиҳаны. Мызқәак раԥхьа ари аҭӡы еибгазҭгьы, иахьазы ҭыԥ-ҭыԥла иҿыбганы иҟоуп. Ианаамҭаз ииашан аргылара ахьалымшахаз иахҟьаны. Аҭыԥантәи анхацәа ирҳәоит ари аҭагылазаашьа амашәыр ахылҿиаар шалшо. Дара изныкымкәа изыхәҭоу аусбарҭахь аҳәара ҟарҵахьеит, аха макьаназы алҵшәа ҳәа акагьы рбом. Абра абри ижәбо абетон ииашамкәа идыргылан, изықәгылоу аҟаӡамкәа амусор ахьҭаԥсаз иқәдыргылан, ақәа анауаз ихышәҭын абрахь иҭаҳаит. Егьырҭгьы аҭаҳарагьы агӡам, абра ахәыҷқәа ныҟәоит, аҳәса ныҟәоит, амашьынақәа абра изыргыло ыҟоуп, ишәарҭан иҟоуп, шықәсыбжак ҵуеит, изыӡбо даҳмоуит абра инхақәо. Абра инхо зегьы аҳәара ҟарҵоит, аминистр ҳаизасит, ԥыхьатәи аминистр ҳаизасит, аратәи аиҳабы урҭ ирдыруеит, ираҳҳәоит, аха иҟазҵо ҳәагьы ҳбом. Абра уажә абри сареи ҳашгылоу хыхьынтәи акәым ҳаҿаанахар, аҵҟьара ҳахьӡару ҳзыхьӡаӡом. Убри азыҳәан абри аиҳабыра акрыӡбароуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Аҳәынҭқарратә ҿартә театр актиорцәа арҭ амшқәа рзы рҽазыҟарҵоит ашәҟәыҩҩы Анзор Мықәба иаԥиҵаз апиесала иқәыргылоу аҭоурыхтә драма «Келешбеи». Апиеса апремиера ҟалоит ианвар 18 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы. Ари ауаҩ исасра ҳаиҭеит, ҳчеиџьыка далаҳарчеит, нас уажәы ухьынтәааз уца ҳәа злаиаҳҳәари? Сшәазҵаауеит, ҳаԥсуара ҳацәхьаҵуама? Аԥсуара уҳәеит. Аԥсуара ныҟәзымгаз ӡәыркыр ихьны ижәбахьоу. Қьылашьбеи, ухаҵкы, ажәа рацәа ҳаумҭалан. Иҵабыргны араҵәҟьоуп ҳаудыруазар, иҟаҳҵаша ҳәа. Апиеса «Қьалышьбеи» ҳаамҭазы актуалра амоуп. Аспектакль аҟны иаарԥшу ахҭысқәеи иахьагьы Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәеи еиқәҿырҭуеит уҳәар алшоит. 19-тәи ашәышықәса алагамҭазы Аԥсны 30 шықәса аҳра зуаз Қьалышьбеи Чачба илагала дууп Аԥсны жәлар реидкылараҿы. Қьалышьбеи Чачба деицырдыруан Кавказ анҭыҵгьы иҟәыӷаз, агәаӷьра ӷәӷәа змаз ԥхьагылаҩны. Иара иаҳра аамҭа иалагӡаны илшеит Аԥсны аамсҭацәа реидкылара, аҳәынҭқарратә мчы арӷәӷәара. Қьалышьбеи Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи Ҭырқәтәылеи рыбжьара имҩаԥигоз ихатә политика хықәкыс иаман Ҭырқәтәыла аҟынтәи Аԥсны ахы ақәиҭтәра. Ари апиеса ҳаамҭазы ақәыргылара ҵакыс иамоуп Аԥсны жәлар реидкылара. Аҿар ртеатр аҟны Қьалышьбеи ироль наигӡоит актиор Аслан Анқәаб. Иара ԥшьышықәсоуп атеатр аҟны аус иуеижьҭеи. Иҳәоит, ари ароль зегь реиҳа иуадаҩу, аҭакԥхықәра ду зцу арольқәа ишыруаку. Ҳсахьа аарԥшра аамҭалагьы, аҩныҵҟатәи хәыцралагьы, ацәаныррақәагьы, абри зегьы аԥсҳа ихаҿсахьа аарԥшра имариоу усым. Аԥсҳа ахаҿсахьа адагьы иара абри Қьалышьбеи ҭоурыхла иӡбахә шҳәо ала, хатә ҟазшьақәа иман аԥсҭазаара аганахьала, иуаажәлар рганахьала, абри аҳра итәарҭа атәарадагьы даараӡа игәҭакқәа ӷәӷәан, ирацәан, иуаажәлар рхы иақәиҵар иҭахын, Аԥсны аҳәынҭқарра, ихьԥшым ҳәынҭқарраны иҟазарц, убри зегьы игәеибафара, иҩныҵҟатәи ихәыцрақәа, игәҭакқәа зегьы анагӡара дазыхьӡарц ииҭахыз зегьы абри ахаҿсахьатә иаарԥштәуп, хымԥада, акыр азхәыцра, аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа зегьы-зегьы абри ианубааларатә еиԥш азнеишьа мариаӡам, изласылшо ала саҿуп сазхәыцырц, сазнеирц, ахәаԥшҩы иҟынӡа иара ишахәҭоу еиԥш ахаҿсахьа анагаразы. Аспектакль арежиссиор, Аԥсны жәлар рартист Шьалуа Гыцба иажәақәа рыла, аҭоурых хьанҭа аазырԥшуа аспектакльқәа рықәыргылара есқьынгьы иуадаҩуп, аха атеатр актиорцәа ззанааҭ гәыкала иазнеиуа роуп, убри аҟнытә урҭ ррольқәа рықәҿиап ҳәа агәаанагара имоуп. Даҽа бакгьы дсымаӡам. Даҽа ныкгьы думаӡам. Мап ацәукроуп уҭоуба. Исылшаӡом. Иулшароуп. Исылшаӡом са! Сҳақ! Сҳақ узымгааит уара, аԥхамшьа, игәыӷьны уаншьцәа рашҭа узлаҭалаӡазеи уара? Анзор Мықәба, еицырдыруа ашәҟәыҩҩы, драматург, абри импыҵижьит, абри игәы иалан, абри Қьалашь иҭагылазаашьа, ихәыцрақәа, иҭоурых иара игәы иалан даныҷкәыназ аахысижьҭеи. Иахьа Анцәа иџьшьоуп, ҳаргьы ҳаԥсы ҭоуп, иаргьы иахьа ара дыҟоуп. Иҳалшаз ахәыҷы иаргьы ҳаргьы ажәлар рҿы инаагарц ҳгәы иҭоуп. Аспектакль апремиера мҩаԥысуеит ианвар мза 18 рзы, анаҩс иқәыргылахоит арыцхә 1025 рзгьы. Наала Қаиԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ражден Гәымба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит Қьырса аныҳәамш иазку ахәыҷқәа рзы ақәгылара. Уи еиҿнакааит Аԥсны амитрополиа Аԥшьа. Ажәабжь иацырҵоит акорреспондентцәа. Симон Кантәи ихьӡ зху Афон Ҿыцтәи ауахәама 12 шықәса раԥхьа ахәыҷтәы қәгылара еиҿнакааит. Анаҩс Аԥсны амитрополиа Аԥшьа атрадициа бзиак аҳасабала иацнаҵеит ари аусмҩаԥгатә. Иахьа уажәраанӡагьы ахәыҷқәа ззыԥшу ақәгылара Қьырса аныҳәа мшы инадҳәаланы есышықәса иддырбоит. Ашықәсқәа цацыԥхьаӡа уи иахәаԥшырц иааиуа ауаа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Афилармониа азал иҭацәу тәарҭак узымԥшаауа идырҭәит аҭаацәеи еиҳаракгьы ахәыҷқәеи. Иаса Қьырса иира иазку ақәгылара иалагаанӡа архимандрит Дорофеи Дбар Қьырса иира амш рыдиныҳәалеит, иааркьаҿны ирзеиҭеиҳәеит Қьырса ныҳәа аҭоурых. Насгьы аԥсуаа жәытәнатә аахыс ари иԥшьоу ныҳәаны ишахәаԥшуаз. Зегьы ишәыдаҳныҳәалоит Аԥсны амитрополиа Аԥшьа ахьӡала, Афон Ҿыцтәи аныҳәарҭа ахьӡала, ҳазну аныҳәа амшқәа. Қьырса ҳәа аԥсуаа ҳзышьҭоу аныҳәа ду акрызҵазкуа, жәытәнатә аахижьҭеи ҳажәлар аҟны ҭыԥ ду аанызкылоз. Аныҳәа ду шәымаԥыло аҵакы ибзиаӡаны ижәдырц. Убри азоуп есышықәса, ушьҭа 12 шықәса ҵуан, абас еиԥш аныҳәа рмҩаԥаҳгоз. Избанзар, иахьа ишәдырбогьы, аныҳәа зызку ахәыҷқәа еилыркаартә аҵас ақьабзиара дуцәазгьы, шәа шәызгьы, избанзар, шәаргьы ҳаргьы ҳазегьы ҳазлааӡаз ҽакын, иаҳдур ҳдырра маҷуп. Убри адырра, хдырра ацҵаразоуп иахьатәи ахҭысгьы зымҩаԥысуа. Асценаҿы иқәгылеит аурыс драматә театр актиорцәеи акәашаратә империа танцев ашкол аҵаҩцәеи. Режиссиорс дамоуп Џьамбул Жьардониа. Актиорцәа Иаса Қьырса иира аҭоурых ахәыҷқәа рхаҿы иаанхартә еиԥш рызнагара рылшеит. Ақәгылараҿы ахаҿқәа назыгӡо Даур Имактина Қьырса ныҳәа ауха рҭаацәа ауахәамахь иҟанаҵы аԥшьа ашәҟәы иаԥхьарц рыӡбеит, аха ашәҟәы рзыԥшаауам, анаҩс аҵаа бабаду дырыцхраауеит изышьҭоу аус аҿы. А не это ли ваша книга? Это? Откуда она у вас? Ночью ко мне в мой дом пробрался злой дух, но ангелы-хранители разбудили меня, и я его прогнал. А когда злой дух убегал, то обронил эту книгу. Извините, а мне кажется, мы с вами где-то встречались. И не раз. Возможно. Пути Господни неисповедимы. Как раз сегодня отмечают рождение Сына Божьего, Иисуса Христа, Спасителя мира. Ақәгылара иалагӡан актиорцәа ахәыҷқәа еиуеиԥшым ахәмаррақәа ирыладырхәит. Аиашазы, ахәыҷқәа гәахәа дула ирыдыркылеит асценаҿы ирбаз, ираҳаз. Са исгәаԥхеит аҵаа бабаду инадгьыл ҿахакәашо. Ақәгылара ахшыҩҵак даара иҵаулоуп ахәыҷқәа рзыҳәа, азырыԥхьаӡоит аҭаацәа. Гәахәарыла иҳадаҳкылеит ақәгылара ахәыҷқәагьы адуқәагьы, зегьы рзын ихшыҩрцагоуп, избанзар апроблема иқәдыргылаз иахьатәи ақәгылараҿы иҟан иацы, иазҳәацы, иахьа ацәгьареи абзиареи рпроблема. Ахәыҷқәа идырбан, зегь раԥхьа иргыланы, Қьырса иира ахаҭа дырбан, дара рбызшәала имыруадаҩкәан, дара рбызшәала ирызнаган, Қьырса иира атәы зҳәоз даараӡа ибзианы, исахьаркны. Аныҳәа анҵәамҭаз ахәыҷқәа зегьы ахаатә ҳамҭақәа рзыршеит. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит. Уахынла 2-7, ҽынла 8-13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит. Џьаргьы иашәымган.